Pang pay kon thảu, pay bu khăn thu pác thu pin, pay pang khăn thu pin pác, pay bu khăn nưng nưng ngay, pay pang khăn nhà pay. Bác hỏi, mới chịu à, ai hỏi cậu cái kia. Mới bác hết lẩu thêm, mới bác để con trai rồi đấy. Mới bác tăng binh mà, mới ngăn đấy, cậu ấy mới được lùn, cậu ấy đấy. Thế bà, pay đấy, thế bà Thái. Không kiếm cái này. Non sang đắc lơ, bà ơi. Hăm này mà, ní mà thì mắc tay á. Cái máy á. Bác phải trên ngủ vậy. Kem ngăn đảy. Bươn phải tay cay, còn bươn phải tay cay mà cái đây mà, cái cắn là đắp này, mà cắn là đắp mà đây mà. Cái đây cắn là đắp là đen, là đắp bô lông hèn. Cái cắn khék tì đà, cái cắn khék tì đà, bô chen ngang, bươn cắn bô chen ép. Lang chào lộc ốc lông kẹt. Lai pẹ tu lang a tau ốc đảy minh pẹ. Lai lộc lai năm lau đảy pinh an. Bác ca chai đảy an lê rê, bác quan chai đảy chao lê ra, dân ơi phân phân ma nộp pang, phân pang ma nộp pú, nộp khâu ma tin đung, nộp khâu đung tin tay, nộp khâu ngân tin chữ pẹ kim, nộp ta sân đau ngáp, nộp khâu ma tan khâu, nộp khâu đau ang em, nộp pa đen pa đôi, nộp tỉnh tang mát sao, tiền kim ngân tin sao, nộp khâu quỷ tai đi, nộp ta đi may ma. Moi đô moi ta mát mi đô, moi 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 ta cô mi bông, nộp cây cắm kim đinh, tần nang cây cao chừng, cây kim cây ngân, tần nang kim cao quăn, nộp âu tu mù bao, nộp âu cao mù lương. Mù bao tí phun mù lương, pẹ kíp nộp cây cô bông tang, cây kim cây ngân là bông cú, nộp âu cô lương cô ba cô bông, cô làn bóc mù tình, lợn lòng tình mê mù. Nộp âu mà tai an, nộp âu đu tai in, nộp âu mù in kinh, in in chạc, trong tai bông sâu ba tư, tung đá âu mù tình. Nộp âu lợn gu lợn vang, lợn tăng sâu tăng văn, lợn chiều in tăng đi. Nộp âu cu cu ba, nộp âu tăng cu bóc, cu cu ba bóc lan tam, cu cu ba lan tay. Nộp âu cây bước lông tai sao, cây khao lông tai hàm, cây quang sun lan tam. Nộp âu tí phung lợn gu tí vang, lợn ngoại păng tư lợn gu tăng tét, păng tư tét lan tam, păng tam tí lan dông. Nộp âu tư phải tay tăng văn, nộp âu tư phải đăm tăng tí, nộp âu đảy đảy tay thúc tô, nộp âu đảy máy ô thúc tí, máy phán ma thúc tô âu đi, máy tí ma thúc tí âu măng. Thúc tô teng âu đảy du măn phak tí, đảy lục đảy lan đảy du đi đảy cúm, bay tê bô lao pháo, pha nào bô lao phen, lục leng bô lao mi. Nộp cô cú cháy leng, cô sửn teng cháy măn, chóp khẩu păn na cháy tăng mình, cú khâu hạt đi chai, nộp âu sư sí hán, bác ca nộp âu há bâu hàm, bác qua na nộp âu hàm âu hám, nộp âu pít hang bay, bác ca nộp âu khay hang lung, bác ca nộp đảy cu lê vên, bác qua nộp đảy tăng lê giá, lưng ơi phân phân ma cô bình, phân phan ma cô ma, bên lưng bay lăng lưng đô ma, ao a bên bác ca đô bình, đô kiu bình kiu ma mê tam, đô kiu lông kiu lan, con tam mê, đô kiu cai tam mê lê bên, đô kiu kim kiu ngân mê tam, con lê ta. Lưng ơi lục nam trong bưởi tai ma, con nam trong xác phải lưng lùng, cúc lưng cái lệnh trong nàng chính vì, tô ép nam lông ký, tô nhị thử lông châu. Tô tam nam lông lay, lay cha bù lay dập lay con, lay cha bù lay con lay lăng, lay con lao cha tăng, lay lăng lao cha nhá, tiêu lệ lăng bên ba cả đa đi. Tiêu lệ lăng bên nhà quan gia quay, quay lục quay năm quay đài, quay con quay tu lục quay may, từ này tính cha tròn. Còn nam tính cha chao, hảo cha tròn, cha ơi chao cư chao điêu non, tròn cương tròn điêu đắc, điêu non còn nhăng chăng, điêu đắc cư đa lầm. Từ cam nhà lai ông, cha ca tùng lai tán, lai cha lai tùng chao cam đeo, lai cha lai tùng chao cam hon, lúc nam lai chứng tăng chứng vàng, con nam lai chứng tăng âu quang. Lúc nam lai chứng vàng âu kim, kim kim ba cả tùng têm dang, têm quảng, các quảng chữ têm tẻo, cha ơi chữ têm tẻo năm. Chắng tay sen. Chữ têm cưng hảo quảng mà con, chao chữ bay qua năm dăm dăm, hồng nam qua bay tẻo bố cóp, năm ca bố cóp, ca bố bè, chắng sen ta, sen chụp đây. Qua bay bay bố may, chữ này tính cha tròn. Còn ăn cái bao nhiêu xếp xí là xếp xí chắng tay cho nó. Cha ơi, chao chữ là sen xính lái phải bắt chiêu. Xí nói phải 90 triệu. Chữ tăng chạy bố đây. 10 triệu cái bao nhiêu ép xin là ép xin để lái. Ép xin ta, con lùng ta lao ngược mày, cha ơi, cần đây say lung lang. Chắp bản chắp tính ba tay nà. Anh ngang mà tám cu ấy, không mà lái mi cần sáu. Bản dăm chữ say lung tròn, bản dăm chữ kinh lung cha. Con nếu nó bên thở đâu, thì ông mà là các bạn. À, phải lái mi cần sáu lần. Mông nam nam đấy nam tùng lầu, nà sông đấy kinh hưng, nà ban đấy kinh bió. Có bà chung bọn cậu sáu rồi này. Lão lái ơ, từ cái đợt cả. Thầy bác chung đương can, thầy bác lên cú chít, ta con bác nên là cái đấy. Má phúc mình chỉ phải kỷ lục sao mình biết. Lầu mình mà nên kêu lầu kêu lầu ác. Cha ơi, chao sa cô hử, cần chín nà ma cu, chao cưng bố hử, cần kẻng su ma khư, pháp tang mày, say tang lô, tang chứng dong bố ăn. Tang tin tang say dong bố piot, chao chữ số ét, chữ lục siu dương tha, xếp hạ chữ lục siu dương chai, chữ lục kinh chai mư đuôi kép, còn con kinh pẹc mư đuôi tin. Cha ơi, kinh din mư đuôi tay, kinh say mư đuôi nam, chao chữ bố kinh khẩu tan lư, mông nam bố kinh cư tan lư, nam du bác xương dài. Sa du thái xương điêu, chao chữ kinh sa điêu đuôi tin, mông nam kinh sa xương đuôi tay, kinh say mư đuôi nam. Cha ơi, chao chữ ăn nơ kinh chân nhót, mông nam ăn ngắm chóp câu bờ, vịt kinh min vịt chóp, vịt vịt min vịt sủi. Cha ơi, chao chữ khả phi bố dông tàu. Mông nam khả phi bố dông tàu, au lông chụp bay đéc, au lông héc bay chèn, khẩn pha meng bay deng, chao chữ chữ tang pha. Mông nam pha tang tháo, chữ lục bố lún lao đôi chai, số con bố kinh ngai lươn đi, bố kinh tang pia đông cà phi. Bố kinh tang pia đi cạp sông, bố non tắm đuôi eng, bố non keng đuôi nong đuôi nai, cha ơi, ti cai pha lông chữ, ti cai chữ lông chao. Chao nam bươn ching chóp lau bióc, mông nam bươn dì chóp lau van, tham ngụt nhăng páo chữ cha tang, si ngụt nhăng páo chữ bay vinh. Hà ngụt lau mai tang lau dứt cân sông, lông ngụt lau ủi ba, sáp ủi bông. Chết ngụt lau mác tính cô lùng, pét ngụt lau chang ngai lễ pinh, ăn pi tham ký lễ đon chang, ăn dâu khẩu pi chăm đon tưng. Khẩu ngụt khẩu hét na, pha kinh chóp, cốc phường hai, phai phường heo, chữ lục mặt lùng bố con cay, chữ con mặt thay bố bay con mù. Toi cúp lặp lẩu pi păng cùng, toi pi lặp sừng pi păng nhị, păng nhị bên bác khả lông mông. Bên bác quan lông. Bà bác sĩ ngân này à? Bà bác sĩ ngân bà. Bà cần đâu đấy mà nó. Mon tân ó song tu nọc, nhị mon lẩu ó nọc tu song. Sa mon toi nhà lùng kinh em phi mon nam chính chính nam. Bà, bà con này. Ba khả năng kung an chip pang, ba khả năng kung tang chip pu, chip au pu đai pang, chip au pang đai lê. Ba khả chip nào làm tên thích lắm, ba quan chip đai pang lê ra, chip au chèn kim ngân pang nhà mới được lắm. Chip au chèn kim ngân vàng trang tấn. Có mà có kim ngân à? Ba khả chai mư. Ba chúng ở bây giờ mới mà pang án. Chai mư ba quan đai hạt, mi hạt ba khả chai bay quay, chai tăng lục tăng lan, chai tăng nam tăng đọc, mi hạt ba khả chai bay quay, mi chai nhà thầy chai bay. Ba pang án cân này. Ba khả chai lùng bằng đuôi năm, nhà quan chai lùng hai đuôi pia, cú bô hào ba khả. Ba ơi này thì, au cái than, au cái xì mà được tính nga. Hôn bươn chai bay quay, mày bươn đai ma, xì mà. Hôn bươn mạc ma tung, ba xì mà nó mới làm nét thằng cái khay ấy. Ba quan chai đai sao lê ra. Lưng ơi, phân phân ma nộp pang, phân phan ma nộp pu, nộc khảu mà xin lung, nộc khảu lung xin pay, nộc khảu ngân xin sư pet kíp, nộc xả sưng đaư gam. Nộc au mác đan tàu, nộc au đau tàu su mư đe. Lỏ tăng mư tơ lai ƀa, lắc mư lai ƀa, su lai căn mư. Nộc au khửn đai pi. Nộc xả li máy ma, mơi lô mơi trắng mác mi đô, mơi ngon mơi trắng cô mi phùng. Ơ, mên lúc đai mẹ Kiều mên pay pă ca, mẹ Nghị mên pay, mẹ Hữu pay pă ca. Cái kim cái ngân phần nàng xin cao quân, nộc au tu mu bao, nộc au thao mu lung, mu bao tip, mu lung pe tip. Nộc cái kim tăng pay đảy lô. Cái kim cái ngân na bông cua, nộc au cổ dương cổ ba, lau lăng mày. Đinh lưn lông đinh mê mu. Nộc au mà tai an, nộc au lưn tai hên, nộc au mộ lin kinh, hên lin chạ, lông tai bông tàu ba, cứ tun đa hó mu kinh. Nộc au cu cu ba, nộc au pang cu bok, cu cu ba bok lan tam, nộc cu cu ba lan tay. Nộc au cu cây phước lung chạy sao cây khao lung chạy an, chạy quan tun lan tam. Nộc au a. Nộc au a. Cu chạy công chín lan tam. Chạy sui đếc sui khang. Căn nả đăm nả máy, nả đăm bố lung hèn, nả đeng bố lung long. Nộc au cu trốc trổ pang trốc thi, máy pan ma trốc trổ au li, máy thi ma trốc thi au măn, trốc trổ thau óc, mê óc đảy du măn pác pi, mê mi đảy du pi pác cum. Em, chị bói cho em gì có chuẩn cái lên. Bố lao táo, pha ngạo bố lao pèn, lủng leng bố lao nghi ngã nộc bố cúi cháy leng, bố sử seng cháy măn, chóc khẩu phân ăn tay tăng mình. Sui khâu hàn xí chai, nộp bầu sư xí khán, bác cả nộp au háp au hàm, bác quan nộp au hàm au hàm, mi mang mặn vơ. Việt Nam vây, bác cả nộp au cây hàng lùng. Ai ơ, cái gì đây vậy? Bác quan nộp đảy phang lễ ra. Văn này háo cái háng mi chấm môn cái lươn nè. Căn quả chấm hái. Căn tăng gì xin ngã nè. Mày cả nhà ăn quả mật nhá. Tất cả mọi người. Cún căn năng 69 mà, bố căn bánh nhỉ lăng gì mày. Rồi, phát xanh kin đảy mang mặn. Cái lau khổ mới kin đảy mang mặn đó, pì nó. Kin nả con lo, kin nả ghét đảy. Nả biộc lộp ngai đảy vậy nả. Chị lai mi pay tổng hồ Lạng Sơn đảy mà. Mày cả nhà ăn mật nhá. Hôm nay có khách khao mật đây, 120.000 một cân. Mời tất cả nhà. Cái này cái sân lai lau châu cái mì này. Cái này cái cu cái phải. Chúc mừng em nhiều lộc ký. Cảm ơn cả nhà nha. Căn cái áo và cả bươn lăng bươn này mình cả mang mặn nọ. Pay cả mì nè nớ. Cái này buôn tận hờ mài, nước ngoài, nước Pháp, nước Tây, ý là mà nè. Chào cả nhà. Pên ma lăng mì tỏ cân nè lo. Inh tờ mai dàn cột thở bơ thôi nó. Ba chắc chị ba thế, ba chi ngay. Chị ngồi văn nhị, ết tẻ văn đấy à. Khiếp văn này mà, bác văn này, văn này đây. Nong Lua ơi. Nong Lua. Au ma pỉ bột canh này. Khiếp văn này mà, bác văn này đây. Giờ mạc pá khay heng, giờ đây pá khay bác. Bà ăn pay lăng biết tai, au kin kham u nọng chắc ya. Này, quảng này cũng văn lăng ăn này. Văn này mà cái cu gần trang, văn này mà cái pang gần lò. Then bận lắm nè. Sui khang bet pay pay nè. Mời tất cả mọi người. Ban này mì hạt chai lông hãy đuôi pia. Mì sao chai lông văng đuôi năm. Và chắc tí nè, cũng có lộc một ít thôi bác ạ, cũng không phải là nhiều. Nói chung là đêm nào cũng đi. Ăn cái khi hết tay, khi hâu pắc tay tập bấn bấn. Ra là bảo bên cái pắc. Pay tơ ban phung hảư bản, bản bản chăng.